Yeah. Asko si sila man maka ala the taxi. Ole a makar ka ko fa soar ka komeso. Si sila mai. Fano no ai. Fano ale loto. Asko si sila lau kama. Asko si sila lau kama. Fai mai foi ole lo study risole. Oi kako e me serious ai. E foi kai me kako kaliem kako akai. Asa vai sa fa ya lau kama. Ai ese vai. Makua I fefe ya Mr. Pina Resort. Momole. Momor kangaka. Ole makua I mau al pepeloa. Faku foi. Faku foi ku aingange. Wale ko fefe pepelo. Wale ko fefe pepelo. Yangale. Kalau fai lau friend ali yo Pong Yang Wong ali. Very quite foot. Now kalau fai lau friend Pong Yang Wong ali for mai. Yo le fa uma su enga fa stai la tata po inga ya fa li ali mayanga ya result danga su enga ai kuko le mea. Kuko le mea ngale. Ya wan tida ya. Fa ku foi. O nga ya kangia mai ai. Le ko akele o tangata Samoa makua ingo pipilo ya. Fano ano ai. Ano alelo toe lau kamo Pong Yang Wong san. Ai ese vai. Sorry. O finga mo men nga se vai se. Vai. Ele se amu. Ele se amu. Au ko ngaka ia makua I maua ya lo faso. Aka vai aku ngai fo ilang sao fai malanga ko malang ko. E fa Sofia ya ro ka lofa. Au ko ia. Ele mai mau aska mai me fa pe ka ke ro fa sole. Ara sao fa ia ka malo. Makua I fefe ya Mr. Pina ni. Vai o ko ngai lango ngai makuai kari ko ngai lau kamo Pong Yang Wong ia ngali ngali sao ia le okta power ka kang fangau mayawa o ngai umale o lalaya o nga ai mawa ngali o pala le vai. Momo kangaka ua makua I lei loa kaukakala I le amio tonu. Ua silia kwa yala kou le mea kau o le kupe e fafanga ai. Kupe momo kupe faala kua. O kupe le fafanga ma yainga inga ia faile kau faleanga e ti ngā ona ia sila fia e se ma le amio tonu. Ua le fefe fai. E fai. Ya la mea ngā wai. Koi ku ia la kungu. Ya wanti la ia. Ia. O lei unga ngā mamorka ngaka. Ua fai sile ma fau. Fai sile ma fau. Ua fai a singa si ma ua kauaua inga kumule fua. Iku ai ngā lafonga le ma fau. E whaaleanga I tamari anga o lea tangata, ma lea tangata. Ti ngā lava o na ia sila fia
e pepelo lang kala le fai. Ai fai ia. Ai sea, ua silia kia ke ia, kupe e fafanga mai ailonga mangava, kupe e fafanga mai ailonga mangava inga ia fai kala pepelo, e whaavalea, ma whaase se aile akungu, ai fai ia. Ia, ole ungaranga, fai mai. Ia, whaafetai le tau tapua inga, ia lo mai asu enga, lo mai asu enga ngale. Ese se vai se ai, ta lo fai. Mea ngai whea kua e aua e ke whakauka wā i le akungu. Aua e ke fia whakauka wā i le akungu. Leanga au inga whaasanga aku le akungu ia o e lea Pongyang Wong. I le koe se awango. Ia e mawhauwhau le lei i la paka inga i le uawa koe mūsu mal whaasoa. Ia Paul Avetex. Ia oi. Ia e mawhauwhau le lei koe whetā la i tō whaa. Koe mawhauwhau le lei. Po sao lau mea lea e whai i le akungu. O lea lau mea le whai le akungu. O le pepelo. Pelo ngia le tunu. E pei ia o le pepelo ka kaleo ku le epale fo o maua mai la so ngi kau ke o kwa ia i le vaenga nga kau ke o kwa ia le vaenga nga maka ukia ai Pongyang Wong ia wala ia ola ku alalo le o fai aku ia oi a ele fako ese mako e sui le ala vaa e ke aluai o le ala vaa le o fa ku kwa le Avetex ia oi Faila mi tonu. Ele ai masesio ka kou e a mi tonu sao ile lalo langi le ngei. E iai la mi tonu fa ale langi, e iai la mi tonu fa ale lalo langi. Tātou te tau mawhai lava ia whai me le lei, mawhai le mea e tusa male si le whanga le atua. Ale al mea le ke whaia? Ale al mea le ke whaia? Wa e whaalongo i kangaka, wa ulufia i le nganga o sa kangi marki apor. Ar kama fo i leo kotari se bifo se me whakau in se vai. Mera ngo whai akuai. Lafo mai lau ITP. Se lafo se me whakau e sau. Ki ngā ape pes furuka la kake makiwa fo. Kake makiwa fo ia. Mo ia. Kake aisi fo. Kake aisi. Ai kake renga oi. Whano ai. Kake aisi ai kake renga oi eri prots ia wala. Ke ia savari ko ere kai ai sea. Ore kangaka maranga kau eke fiu. Peia ole mero whakua eke fiu, eke sola, eke fiu, eke fola ruma fale mai ma e fia whaami o kongu. E maua oi. Ole ale si au pepelo le kau whavalea mai le akungu. Whawhetai producer, whawhetai cleaner, Pongyang Wong. Nga e aka ia, aisea, nga ke ilo le leia e pepelo. Nga ke ilo le leia e ke pepelo. Ale ala le wingal meanga, o lou kau whavalea i le akungu. O lou kau whavalea, le au lango ia ke o. Le au lango la leo ko sisila e ala. Ola e ave se kupe. Oi ave se me whakau pese via a self friend. Oi ave se me whakau ni se vai a self friend. Sole. Ia la kokariela. La kokariela e kukusa le ia la kamo prots. Ma le ngari ide. Wa ingo i le chau pipi. Wa makua ingo ia le he chau pipi. Whapea nga ia ole toa kai mea o pokarame. Ia ole toa tele vai ama le toa tele. Ole mea le ke aka ia. Ole toa tele vai ama le toa tele o tangata se tato tunu. Olo mori mau mai ma la toa langalonga ina. Ia ma la toa tustusi mai. Yeah. Karo fai. A fai e se olo ma wale IT pe ya la friend. La fo mai se va ko nyang pe se vai.
ma vakoisanga wheelchair vakoisanga wheelchair awa o lesi ka ngaka lenga makua I fai kala le mafau ile afionga le palmia kakare fai kala amu ile wheelchair la fionga le palmia kakare mamai fea kakare wala fea kufo I ole fua e te fua ina atu I awala pepelo ma le awala kaufa leanga ma le kaufa se e ke pelo ngia ili mamalu Samoa ia e koe sa wapa yo folinga ia wantila ia o kako komesonga ngia so no fa aulai ia nisi oli poti mai I whamasinonga le nei aso ua whaatuma wina le no foa o whale a lililua. Ina ua whaale a ngā ina le whamasinonga tua inga a fui maono Maria Meredith e whaasanga I a fui maono Tito a Safo e whainga whaalatua ma whainga whaatosina I le taimi o le palota. Ai ua whaamaonia tua inga o ngai o inga whaalatua ma whainga whaatosina sa whaia e fui maono Maria Meredith I le taimi o le palota. Wantila ia. O le mea piko sili ale sa kauan kako whai keke ia. O le alfa salanga le o whai isi tinali nei. Se fulu kausanga ele koyanga vaa I se whainga paroka. E iei lau kai kongunga, o se tinali nei, tu lou lava le swafa, tu lou lava opa ia mo malu, o se tinali nei, sa tau waa mai lalo le vang whau whai sup. E iei lau kai kongunga, o le koe ingalo makua lea o ngā omi, ma whaia o mawhau whaunga ia. O lea lau o koe fesili I fo ia kia, o alu aku la ngā omi e sosoangi a oi. O alu aku la ngā omi e sosoang, e kukusa le lei ar koe ingalo makua leo ngā omi, ma le lo makua koe ingaleo sailele, e kukusa le lei a. E au mai o kou e whai mo la kou kāli kā. Whao soso, kusa mea kongo le ka o sa kangi, ki a polo, ke volo. Whao soso o kou, ko ke o ai ka ma whai se mea whaleanga ai, se mea ua le lei. Ia lea la, o aluaku la kai ir supo e la vea I oi. Ta lo fai. Na olo ta nofo mo ta ngā ua lofa isi tina. Ia o te leilo ia I pesa ia iso na maa whauwhaunga. Ne te ua maua lumasa tala. Pena ia iso na fina ngalo e alue. E ave ia le fionga min stale wa ia tamine Tito Asafu. Il whamasinonga. Ai, ele fau ya ka kolme lea ka kova ai ko inga ka kai wa leva ko palamengi. Le ko inga lo makua le malo makua ko inga ia. O la me ko kia faki a polo ia. Le ala ko ke fau. E kau mafai ai mai se sina fa to a mo se va no ai alu ai ile fa inga palota. Ia a ole nei. Le ua matua I a whaina lava si ona soi fua tau mawhai. Mo lesis fulu tau sanga. Ai sea, lea ngā fo I o ka ngaka I e kumai kua, o le makua I mangwhe aia. Makua I mangwhe aia. Lea lan mele wa iei. Lea lan mele wa iei. Ia ole nā. E kele me e whale a ngā ingalanga su. A e koe wha maongia. Ana whainga wha ala tua. I le kaimi o le paloka. Talo whai. E sa o ale akala. Aua ke kango le afi. Ia wa ke kango le afi. Ia. E muai. Ia lea. E mamana fionga le minsta. Le aini whainga wha ala tua. O langa counter nga. Ala mele wa kupus kaimi nge isi tina lea. O leo wa wha maonia. Ana solitu la fongo faala tua, whainga faala tua I taimi o whainga parot. Talo whai. Wa avea lava ia taino iai.
awa ole mea mongia e mauki o ke mauki ngoa e ai ka fa so e ai ka fa so mo ia ele pelo ka e ka fa so ole fesiri kele ale ko o mai ke au o ta lofa lava sitina lo tava ai sitina ole ko esa vango ale ia vango ka ia fa so nga ia e ko o is fainga pa lo ka pe fa pe uma pa ingaringi ole mea le kaun ka ko fai ke lava ai mai se lava nai sui fo o lo tau ma fai mai e fai se la tau sao mo upu fai o malo kusa ko ke o mai ai pe kau fa palo ko kamakua kama e iku de epa o fia me o saile o ye fo o nga omi e fai sina matu yamano no nga ia ele se me ma fai ole fua na e lulu ole fua fo ina ete seleina ia e fa pena fo ele alo ala ukala ele tulanga fo i wai ai le ungal fa masinonga aso mato tuma lo fa sal angalim fa san angalua le ua folinga mai o man malole fai pule he chapi piu tulai mai ia o foi o ele fa pe o kango fa ali akules ai fa la files ne ai e alua kusa o ai le fa pe o ngai lo ai ka e kau sa ia wale fa maonia ia tua inga sa fai ele uso ya mangere se kati ia e tu sai fo in molianga sa fai ai I ni winga fa la tua o le sui le japipi ia e tu sai ma tol mango al fainga palota ia o la le si unga e fo linga mai foi ia ua atonu ele to fai foi ona to e tau vale uso ya se kati pola na le fionga ya mangele ele le sis fulu tau sanga al fainga palota lesis fulu tau sanga al fainga palota oi tu ia e te tau lava o na fai ma o inga ia I tātou le tātou te whape fufanga ko ke tā pena mo whainga palota po tau mwhai a veo tau masui a wā ia u whai o mano ia tau whai tete tua inga ia tua inga me whapea sei vanga nā ua mauti noa ia e leise me mawhai ia o te loa kere mau ki ngola ia I se au di ringa markaranga po ua le whaonga wale mawhai ona to e tau vā ia mangere se kati I le sis futau sanga aole mea mati no lava e ilo te tunga o le a le toi mawhai fo ia mangere koe kau vā I le sis futau sanga ia oinga orko whafkala ia ai ele o iai ni fa mau nga tangia mai ai e ole ale mafai na to tau va ia ai tato talia pola se stala ai ol me monia ia wale fa mangia na ana langa sulanga ave fam singonga ia ole alme sau ka kadia ele fa pe ala ka ko au ya I la ka ko au ya I e pe ya la ka kala lo kala ngo kwai ile suile o fale ali ya mal me fo lo ka kala kwa ya mangel se kat ia tato talia ala ngo le mea sa ko manga o ento fina ngalo ai te o anga fa pe e to li liusto fa fita la I to fa pe ai o fainga palo ka uma afa pea o yang sala ka ko ku ile ku awa ola ukala sa o ale sa mo afa pea o ke alu e sa vano o te alu ai o te tau va in fainga palot mas kala fa kai o te matau tia mai iso matau ai ngai iva fa sale anga lua o te matau tia mai ai afa pela e so fufanga va po ke alu va la walu la fainga paloka ele ai am fa pea e kawanga o mul kai
tula fono. Sa al whako singa. E sa le whako singa. Auangi a vengi kupe kangaka. Fautua lau whai lau tusi. Auangi a vengi kupe i kangaka wha a mole mole. O le ale i ungal whai ngā palo kai sau. Ka koukalia. O le kaimia le akua. E le whesiringia ka kou. O lo ua mawhauwhaunga ngawa. O lo ua mawhauwhaunga ngawa. Auangi a veangi kupe kangaka. Ua malama fo ile mamalu se tato tu malo. Ile makauki o le kula fongo le iai. I whainga whaatosina. Po le a lava se sao se si va pe lima kala pe lua kala. Ia wha ai keke le ka ko mena. I lo mavo wha pea. A walu ngi palokan makoi kumalu. Ke alu e alu whainga paloka. E makua i ole upumongia le lo mavo fausi sida le kua lo loko. E makua i whai kekea. Whai le amia kongo. Pe malo. Pe whai inga. A tono finangano la le tua. Pe wha apea e whaingwha la kua meo siskanka. Le makau vai whai whako singa. E whawhai lungar kangaka ia. Lona wha maoni. Ma lona le wha maoni. E le wha peo whai akus kia mio kong. As whaka i ka inga ia kia wa. Ya wa ia. Ia e ai fwoi nei ma whau whaunga whapenga. E ingai ma whau whaunga whapenga whape. Ka fialu e se ka kamoe. E so o si o grandfather. Ia wa si o grandfather. Sa levanga whai pule maliwa whai pule le tau pipi. I lalo le ini so matou tu malo fasale nga lua. Ia o si o anko foi le o whai pule mai nga ngai fo maunga lua. Ia ui lea. Ole wha maoni. Ele avelo nau le tofi. Ma mea ole a whai al mese. Pe ka la, pe Coca-Cola, pe askulimi ave. Ia whai keke meanga. A saua la al whai unga al whai ngā pāloka. E re manguia. O makwai e malia ia aisea. Langa ele o mai mau, ele o aveangi au kupe inkangaka. Awa ole mele o ika ko kaimingi. Ole makua ko kele la ko whavalea. E sau whavalea mai oi avere kupe e al pāloka i res. Kau maua mai na ia. Ka ko fo i mai na i le. O nei mea na o ka ngofo mo mafo whau ai ngei mea o petitions Ia atono ia o ngā fo i ma foi. Ma o inga. I whai ma o inga i la tau fo i o whapeona tapen pena tum sau ni unia tu fo i avea masui tau vao la tau tu malo. Au to te nau tā. O le amia tonua ia le atua. E sila i lo loto. E le sila ngiau mea avaku. Ngiau kupe mo ngia. E le sila meanga. E le sila i lo loto. Wha maoni. A sau alwhai unga e te malolo e le manuia. Ai o nā e te fia. E te le i whaia se mea se. Ai a malo arka ngaka ngā whailanga mionga. Ia o le meanga. E whamasino e le atua. E le whamasino e ka kou. Ma e le ai ma se ma whauwhaunga e kia. Kia lue avengi whamasingonga. E pa ua le wha le sa mala i lunga o le ulo le whao. E kau ke o le meanga ia o le olanga nge. Ke whai aku kau ke whiu. Kau ke whaidea mea kongo whaidea mea. Whai aku po aka ko me whai. E aki si whanga le tua. Ia, na i o te mawhauwhaunga whaiva vale. Ai kau si aela ka mai sikai me kau ngua. Ngā o mawhauwhaunga ai ronga e o e sa o le whawhawhingi. E o iai. Ia sa o le pesera o kama upunga upu. O iai. Se o iai. Fefe e le alua a mainga le mele iai. Sole. Ke rola ka sao. O I kau ke ilo ai mo ka kuskala. Nga maua mai fas pepa I le mau mai lang fas
o le makua ai pū mo o ale mawhau o le whawhingele o mai ngasore. A o le meo ke fia mo whawhkai ai, o laua saunga ngana mai luma, a o mai mo le lalo langi o le akungu. Le mea lai le loko. Nganga mai le mea lai le loko, aua makua ai whaali yali mai ai, mo mea kau o le wha vale. Mor kau o le wha valea. Ua ver ki ngā o le loko ma le loko le anga le tautai ai. Ma mea ua le ma fau ai. I vaenga whaatustala e te tau ona ia ma fau lo loto iai. O lea ua kango tau sila mai ar ki ripi rea wha mole lava Samoa. O lea na maranga fo i lau singanga singasi. Salango na ina lagu fo i ia le saunanga le fionga le suipani mia. Ile ngangana. Ia pēna e tā ua. Matuale anga whai ale ngangana. Whao ngā i nunga o tātou whaasalaranga. Maturanga whapena i le tau whaeanga lea e anu nunga social media. O la pasiri la. A o rei tūwa e sele le komisina o leo tanuai. Sa whaila na saunoanga i a mātou. O lea tau fuafua. E whai se whenua inga male eiti. Ina ia mawhai o na au mai o pisa whaasana lau ia e whafo. E tani i mea ia o na o leo matua tau tele le atunu e a whaina i whamtalanga me tau pareanga. O la ofisiri na. Ina nei mea ane wā leo au vai. O lea la ufai il Samoa Observant Band. O ia se fuafuanga la ufionga ma le whainga mālo stūnanga whapea. A wai le o moele i tau whaaleanga le se whafo. O le wanga i wafio mai tau le a fuanga. Ma inu ue tali o la monia. O le wama wai nei. E whito i tono asa whamitalanga le Blue Wave ma tau teia. E le o le titi tau whaaleanga. Mai la wai le tua ngai. Main Star. Fai pule, o tangata lau tele o aia mātou le mite. Lau fionga, e iei se fuafuanga al tātou mālo a lena mention lai longo ai le ialvis. O wha awa o lea tūlanga, mole na wholeo tātou o tunu e peonu tō manatu sui le ngangana. Pai se file mu, tāo file bebes. Lau fionga. Se tau se tau sila mas tau whaafonga tu i mea lai sau kongo le loko o le whingero mainga. Ia ua ia, i lau wa ai, makua i le anga waa nge kua i ngaka i mea ka ua kuskala. Makua i le malama nge kaka i whainga wha vai matu la fono i mea ka kuskala. Oi! Ae saula e fesili la fionga al palemia. Al me mua muanga. Ae sau e fesili la fionga al palemia. Ae le o le fionga al palemia e ngafa mat. Ae vai mua mole vai o le Mandarin. Ia na wa matua sau no manina tua le fionga al palemia. Alu e kaukala lu nguku me alu e kaukala le ile ofisa leo e fasela ko moliang. Pe afa pe keiloa. E sau. O le mea maari e lau ke akai. O le mea maari e lau ke akai. I lau whaalongo kua i le tone o le karangoa. So le. Mo marasaua loko mo loki ngā. Loko leanga. Mo morka ngaka makua ili. Ngā kirim ilea ngā vaai kua ngā kuskala. Kau valea le Radio Samoa. Sa o e rafi e tau whaile vai malai. Kau valea. A whai e whaaku mau. Ele Radio Samoa kua ngā kuskala ia. Ke lola ukala sa o le Radio Samoa. E poloka ele masese koe subscribe ile Radio Samoa. Mo ia. Tau lava o le alofa ile fionga ia le ataua savea. Pau anga ngaka ma koke ma fau ia imo ma ko alofa ia. Na o le fionga ile le ataua savea. Ai afa pea ele Facebook fuanga le kio Samoa i ko inga kanga wa pengi ka uva le ai le Radio Samoa
ke lolme o le Radio Samoa, e pea le Radio Polynesian, ke i al kapungi. Ai sea, leise sifi makamakai. Leise sifi makamakai, mafua mai e ke ai, mafua mai ka ngaka, e vai ma fau, le malama, ita iala o la tōnunga luenga wha altustala. Waiva ai, lele wa sau makua i wha aku vai, aua ola warning lo wha aku ya oeli mainga. Aua e ke fia wha kauka wā ile radio o ile tautai ai, aua. Aua lava e ke wha kauka wā ile Blue TV, langa e makua i wala i singi, le meanga i mawhau oi. Ia sau e karangoa mai ngei le ngangana, o oile kusi kala piko siringa puwa ala ngangana i runga iau kuskusinga. E ke sau e fia mi o kongu mai mau fesidi nga avela fia ngot pale mia e tūlanga i le ngangana, o oile kusi kala, nga ole ko akasi al kusi kala piko siringa puwa le ngangana, i kokongo sa moa a koa. Nga oe lea, ne whawhinge lea, le whinge na o mainga, whai mai. Ao le tu vae se atu, nga wa whionga e, whai mai. Ao le tu vae se longo. Oi longo, oi longo lo maka omo. Mai, eva ai lo koe nganga mai ya, koe nganga mai fau ngā longo ngā whai. Fau ngā longo mai. Mau kau fuafue whaiswelo inga male AG, ina ia mawhai o na au mai o fisa whasalalau ia i whafo, e tali i mea ia ona ua toa tele le atunuu, ua awha ina ai i wha matalanga male tau whaleanga. Male tau whaleanga. Oi i la kau kei loai, le ese o whalea onga kakoa onga. Mo ia. Samoa, a wha pese se lau kala, wha sao mai au. A lau kala lo whai aku ia o ele mainga. E ese mea kau ole tala noa i issues. Male sau mawhai e saa ili le amio tonu, pei o na whai e le tautai ae. Ma le mea ka o le nguku puaa, le mawhau i kai o le akunguu, ma le kau whaleanga i ta maali anga o tai o le tunu. O e malama lama le ese nganga. Ua whaisi lewa kelengo whalongolongo ma o ka muli i porkalame tautai ae. Mo ia, o te langona fo, e tātou umai e lango whainga malo. Kau ke lango sua mo kako muri ka ia porkalame tautai ae. O ke leiloa, penga o whaalongo, o iai lava se upu se kasi. E akangia mai ai, le mawhau o le ngangana, ale tō wha ili wā i malai, o lei a taua, ma i la tō umalava e wala au lia i te tono al porkalame tautai ai. O ke lei loa, pe ngā iai lava se kaim se kasi, ngā o moli mau winga ai, se ngangana, le mawhau. Nope. E ma maorko whaani mainga. Ai olo le malama tō wha, i le tō wha maranga ngana le wha o ngā mai e porkalame tautai ai. O ke leo whavivi ia tautai ai, langa e koa kele maafe Samoa, moli mau mawhia e kurimaka ia. Ai sea, leanga e makua i whanga sa o alkarangoa i le issue, i mea pi o ie kukupu mai i kokongo Samoa, whaalafi e lesi, kongi kupe e lesi, awala pio. A leo a vea ma awala e ke whai mai ai. E whaaleanga le tamari anga o tangata. Mea ngā makua uloa ia, lea ila makua i vai, ia le mentorina o ali mahinta. Kua i vai, ia le mentorina o E ke fia whakusa mai, ia le, e ke fia whakusa mai le au nguku puaa,
le au nguku puaa le mafau i ka ngaka mka ika i ole kungu. Palau vavale mai. Nga e whaalongo a mainga o whaise kala asiaka. Ela kuia mongolo ulu le i le pua le whaleanga ni. Kutulou lava sa mo, ngai whaongolongo. Mea ngā ka ole le mafau. Mea ngā ka ole ngana le mafau. Whao ngā lin mea lea. Whafofonga le pokalami asiata. Tala no sa o mea isu. Sa ilia o le amio tonu. Ia wala. Se wa ai le makua i papa ua lau ko wha. E iai ka ngaka sa message mai kia. Tangata o suli ma ingo lilo mai yava tu lou lavare suafa whai mai. Huso. Wha mole oisi o huso. Auar koe ka ua mai se suafa lilo mai yava langa o laika ofi suafa. Ele o se suli o lilo mai yava. Ai le ai ma se kaimala o pokalaming o whea koe ame o lilo mai yava. Ne ai. O te wha malulu foisi o huso. Si au friendly. Pa anga lele ya musumal wha suafa mai. Matanga o fiela wha soa eva ai. Au koe ka ua mai suafa. Mai maule suafa ngā mangu ia. Ele se suli o lilo mai yava. Ia. Ele se fake lang kala le whaiak. Tala na au mai e suli moni o lilo mai yava. Ia. Wale mea ngā e pule i oko. Me o la ka ofi. Ala o fesili na kakala o mainga. O fea e iai se wata mai whatustala. E te le nofo leimawa ili issues. Mea ka o issues. Tā ua. Malenga ngana pua. Ngana pua. Aore fesili. E ka umai e alongo. E ka umai e. O ke langonga lava o le whaalo alongia na fionga palimia. E ka umai alongo o le koea o ngā. O mea ngā longo o ngā o le loki ngā. E rei whaia i lunga o ala tu la fono. O kou ia sa kou kau pule kau mawhai. E a mai ia. E makua i le whaavae ako me pipilo ngā whai. A le mea lau ke fia ai. Ua saua mo morka ka whaavalvalea. Sau whaalau i loa mai lunga. O le awa noa le neu tu mai e le atua. E whaanga ngana ina mai ai mo morka ka whau leanga. Kaka loko leanga. Kaka whaavalvalea. Whaavalvalea. Le ala meu koe kua le lau post lenga whai. Lenga sau nge li pokia a tautai ai. O la o wone ia oi, alau kalawhea kia oi mai ngā sau nge kari au konga. Leanga, o oeles kanka o makua i kumware fua i au kuskusinga. Peia ngō whai aku so se kaimia. O oe are kusikala, makua i le mawhau mapua alau ngagana. I lungo o le Facebook. O ia e oso mai, ke fia kau kala mai le ngangana. E ke fia kau kala mai ngangana o oe lesi ngangana nguku pua le iai. Ele ai mas pea o vea, ele ai mas e kusikala i Kongo Samoa. O sau whaali ali mai longa vaa i lunga Facebook. Ngā o oe a mainga. Ngā o oe a koa kasi. Ke nguku pua. Ke le whaalo. E ke fia wha kau ka vaa ila fionga ya ai ongo le leu kula i mai kaiminga i minskawa o e ke fia kau ka va e fa kusa lau fasi pepa mai ile kasil vai aso ma doctors failonga maulunga ai va ai le me o ilo fia poko ma lo fia ia nga lele nge e fa pea fai mai ko kele kangaka lau kala lo fe kia o minga le ai mase o ke longa ngar kasial pasinga ka Samoa la lango ya oi o le majority ka Samoa makwa ingo pipi lo ai lau fesidi nga al me fe ko lo fa valvalia angas kanga kai ke le ma fa ma o inga le me ka kuskala malama ele ko inga fesidi e lo fesidi le fe ngot palmi sa kau ngā le fesiri le official yo leo ave sangkang ya ngā wafe kau ya oe markali kalisa o la fionga palmia e manga oe ele va pefe akut palmia leo sai me de ila aisa en mafuanga o oe ai la so faku
La ulu ila lo fe ku ya o li mainga. Ai la so faku. Alu la ave sa kangi lo fisa leo. E sai aku tata ya. Alu la ave se over ai o la le la fia va ai se au ka ko video le ya mainga. Alu la ave sa kangi lo fisa leo. E sai mai ia la fo tata ya. Ma ia au mai ngi au fa mau kuku. E fa mau ngi ai le ngana le ale tauta ya e po ia ke ngo fa kusa ma tauta ya e ile le au lunga di ingu kupua angan e ke ngo fa kusa ma tauta ya ile au lunga di ingu kupua angai ole ngumela kasi ngu kupua ai ko kongo sa mo ako olonga winga ya kangia mai ai o eres ka le langolonga winga ia la vale sa o e muli ale vale le si vale wa kiri ai le vale fa online mo loko kinga e sa o ale upu le uportusi ele ta wale me ali ko kongolo nguku ai ka wale me sau faforo nguku ai se awa ole me sau fafo o ngai ke kongolo loko ia nga makua pala me nga sa fa follow loko ai ke lol me piko siding makangai wa fa makangai ngai oi wa e fa aliali kuai de la langi a ko sa mo a ko lolang lo va ma lo fa vale valea esa o arkala ifo ale fionga ya pesta ya fit au ke sau mau fas pepanga mai le ni es tu lo laval ni es ngal kasiva yaso ngai saule e pe ke fia pe ku e fa pelo no sa pelo no fa pe ngai no si awa a fe ko ai la ve taxi ma oi dia ngai lo le ngai se me ko foi a fe ko ai la ve taxi ma oi ia wa oi anga la ua o la taxi oi anga la ua ole ave taxi o fonga uma nganko kan fai mai ai le wa kan ye mai ai o ele skanga sa fia kongol fonga le along ele ai ma se ma ko fi fa along ku le ngonga along ai se langa wa makire kila le mi pio malele malama o le fa valea nga ua oso kwa ma oi e follow kwa long fa ia oi longo oi e ke sa wai ka umanes le ngo longo i kokong i luma le fionga palmia oi o ngai ke manga o ko o longo wa kon wa finito ola ulu ingu merkasira wa vakuya o ele mainga alu la ave sau su ilo fiso o leo kanga benga leo e mai ia e tata ya ya mai e tata ya ia wantira ia afa pena kele mafaya pa warkala la ave taxi la fa ya oe sipire ngoku awe ko ya lue fanganga luenga e makuai e le loa ni meaka o fango makuskala ai esa o ile fiong il to fai vai malai Radio Samoa a ko walo lofa de reputation or ko officer fasalau ave esenga ko nga ka va pengi mo ia ave esenga ko nga ka va pengi mo ia nga mako fa yakua auange ko subscribe sesi ile Radio Samoa ku ilalo ole mato fa alo mal mato walo lofa ile fionga ya le atawa savea ya lewa ke ya wa wala vea fole ma ave ia le kad wai oile le fa finge fia poko le merengo fa yakwai o ie fa maongia mai ai de le maua le umaua o onga ngai osolola ia alu
fai mai au ki rinki ngai o le ni es kasi vai so se workshop sau fa la mai lo fas pepa fa pe vai e se ar kasi vai so fas pepa le o fas pepa le e lo mai ai o lo participation e appreciate lo participation in a workshop le ai sau fai mai lo ku si le fa mo ngira ia wole le ele se vai mo lalo ele se va ai mawalalo o te whamalu lua tu lama sa mo ai or ka ngaka ngei ua maku ai o varanga sasa maranga ka ma le lafi mai kua e kau whaleanga al whainga malo ia oi lo mangu ke saufia ka ngaka mai vai ole maku ai ko a kele o ka ngaka ko ngu le kuskus mai ka nga ole maku ai fia ka ngaka ele o sa kala ia o me totino ma me nga ke ngofo ele sa wa ya o me nga ye pula oi ai o kala ia ga ka ko ngu ko kikipa u la lo sai pu ange ke ngofo o lo fia ka ngaka ma lo fia fa ka va ile na nene tata ya e o mai lo woki lo ke le kai nga kusa matauta ya ka ngoi fa senga I fomeanga e sel au ngu pua e sel observer fai kala pepelo wa vai le alulango lango observer se va ai o longa winga o ka kai re ku mai kua I fau fonga I o kala ia e fa leanga o me saoa e fa alia le kua me uma I luma mu kinkingele la le o sau pungi la observer o ia le skangaka le kumai kua fau ngo kala ia ave la observer e fa leanga ile na fionga ile palmia ka ingoi fa ngale le mandarin ese le mer ka o fai kala se ese le mer ka o ka fa leanga ese le mer ka o le lau va vale ese le mer ka o le tala noa mai issues moni maoni ma o lo o yai fa maoninga mau tutu ala mele wo yai ua fina ngalo la yai le pule o le Blue TV e fai se su ya oi ya le wo man sa no mai le Blue TV o le afe utanga I le Radio Samoa ngai avelo mangu ko kasi ma me o le afa inga I fua le Radio Samoa pe o fa yaku o le Radio Samoa o ko kena nga ya uola ye o se uso ya failau tus sama vasenga vatas sama onga vatas mai ngai kolisio vai pou o ke fia yang por kalami ele engi me fa por kiki wa avea oi ma mea ole la paka ia I fua le au nanga da Radio Samoa pau lava fai unga kaunga fai le Radio Samoa ole eu eso le momo le tu low lava ole eu eso le mea lea ua mangongi leanga ai le suafa o le Radio Samoa eu ese alu langa sau falama elingi au pipi fano oi fano ale no to awar fia poko e ko kusa le leia o pepelo mau kau faleanga malanga nganga le mafau e ko kusa le leia marga kale o saileli kukusa le leia marka kale o saileli Samoa le au lango le HRPP ia kou karikongu mai I le kaimine ngei o sailele wale koe mawhai anga kaukala I se ami o kongu wale koe mwhai nga koe kaukala I se ami o kongu se kasia ai se ki ngā le loko I le fionga I le palemia mo I a laukala o le ale wha maungingo laukala sila mai o le nabili mai nei le stangata I te au whtau manei al sauna ngā tūlepa o le ua totongi le kapeneta o lo pili na aveia o whalma e se lea upu e le ai se sene tasi le malo na aveia o mai le no aruai mai lei foi so fa moe e toi faisa reimbursement le malo auto si sila o toi fa mtalanga ni e o tu ai wo mana pasi el kapenet
Wa to tongi mal kapeneta le ko yikira kala kalua se la wa felengo wadwai. I lea le ino fayatu. Ese le maftia tulanga lea. Danga o tala nei le aru tengi nei. Tala le whaavaea, tala le sao. Ese lo viva longo wutu wola e lu i tala lea. Po le alme mafua i pea o ngangana i tui ngatu langa le o le tua i foina. Ia matele e lola fe ese wale ko fe kaka pe pelo sori. Wa makwalu le fa kwa. Ia le ka fa sa ngila observe. Ya, ale ko kalsanga me fa manga. O we tu mu le loto fa manga lo. Ia ka ko wal pa fa pe. Ah. Le au lango le HRPP o le are fa maunginga la ukala ia le nga. Le ngā ua makua i sau no manino le fionga i le pale mia filfilia Samoa. I le makaukia ole ke volo le saukua. Wale fefe. Wale fefe nge ngaka. Ole mea fo i ngā luk fa yakuai. Ya ua ya malau fa so a au fa sanga lo kakalo sa ilele. E le koe pui puiang ya ukala e fa yai. Ai sea langa ua makua i fai ova le mafau pepelo kau faleanga ina ka mare mako i kumalo. Ah, wai vai. Lele walu fai folanga. Wa umanga fonga kapingeka o lela ko kongi uma kupe nga nga e singa ma ia le fionga palmia. Sila Samoa. Sila o kouia. Le au HRPP supporters. O lea ua laka, mo fea foi la ukala, lea ua alaka nga koso mai, koso mai ya, ei ua inga makuai. Pe vai le fefe. Talo fai la fionga il palmia. Le ua toi fa manino mai la fionga il palmia. Wa uma fai la ukala. Iri manga oi koe kokongi. Sacrifice longa inga. Alal kala sa idele nga fai. Lele walu fasala lau solo fai mai ya. Wa umanga fongo ka pingeka. O anga fenga fongo ska pingeka. Ah. Maka ukia Maka ukia le ngai koe inga. O kele iloa. Pole ase skala le afai. Favetai la fionga palmia le on the side. Favetai. Nau sau no manino. Ele mafai e ka karma ko kumalo, ele mfai palmia ka fika e ka karma ko kumalo, pe anga o mai ngei, o mai a korsami. Nga sai ya alai le vai inkila e korsami. Ai sea, le mafau. Ah. Oi le nge inkia kao se e saupe e wako e lu i ka maalo mako i kumano. Ah, oi nge inkia. Lea uosa mai kakana kurepa. So le ka ingo i ngoe so. Au. So le, mako i o wofoa. Ah, mako i o wofoa nge kakana kurepa. Kusa, o i ka kei loa i ka ngaka ele alofa i ka ngaka Samoa. Ele kea kule epa ya oko po ai oko. A pepelo a oko kule epa ko karkongo ya. Pea kule epa o kere kea. Kere kea i ka ngaka Samoa. Pepelo kua. Pawal me ya karkongo mfa alongo me kea. Au winga ngar kaka fasausili. O winga kaka fau malo. Wah. O winga o kaka fasau sini mal fo malo. O pepelo le mafau. Pepelo le se fai ai. Se vai longa ngi kalang fai. Ah. Le uma wa pe ya o kaka sa fai ko. O me mo ya e ka kaua nga mo lia ko inga le. Wa fai ya si de mafau nga fonga. Fa kupukala me defamation. Ah. Kai se inga ili fafonga si ale malo se tato tunu fa pe. Ole laki al tau le mawala na fionga palmia. Ia le fa sa o mai.
ele ai se mea whapenga kupu. Ma ele o iai foi sona fina ngalo, e to tongi me whai ngā malo, le tupe sa whaalu lang si ngā mai, ua lavanga ia. O le mea leo ke o whai, ile le maor ka akange o sa ilele. Ele mawhaia ngā o ngā whaia se mea whaapea, kalu o ngā kulai mai i le pale mio Samoa. Ngā kele mawhaia. Makua yonga le mawhaia, ai se a, langa e pūle, e pūle a, ia ngā kele mawhaia. Amo mo le oso mai lea langa maa mai i mea lea ua whai e le whionga pale mia. Sacrifice longa a inga. O mea ia, o mea kaunga whai e le malo, leanga e entitled uma ia taitai o le malo. Mea, pei whai o le mea kwhai kule epa, fia spulkau sanga o e pale mia, o fia ngā alu le afo le akungu, makupe le akungu e avei oi o. A lewa e oso mai, le whako a alu leo le whionga pale mia, e whai on tong fitinga e alailona ao i New Zealand. Alu ai, sacrifice longa a inga i tau mawhainga, ona o le alofa i le atunu o wale se kupe. A lewa e sau whai mei, koe ngā kala whai mai. Ia lewa umar whongol pale mengi, ia le kapingeka. O le la koe kokongi uma kupe, tole. Ok ofo ringe, ok ofo uye kakalangolango i koe karikongo nei kaka. Ina ua uma ona sau noa mai la whionga palmia. Ele ai se mea whapenga ngā kupu. Ma ele o iai fo i songa ma fau. E koe kokongi mai, ele whai ngā malo, kupere ngalu, lua se lau wafi mon kupu wafi. Ngalu ilan si ngā mai. O ai la kakukat kongoi. Hei tau pipi sa poras, mainga, o ai la kakukat kongoi. O lewa tau tino mai luma le tunu. O lewa tau tino mai luma le tunu. Ai a whai fo i e kokongi, e koe kokongi e le malo, kupe i ngalu, o le ako whi au. Leanga e entitled la ngā whionga pale mea, i benefits ia. Entitled benefits ia. Langa e le whaapea, ele i alu ai ia sfia me, mai mawai kupe la kungu ia whi me, ele i alu, ngao uma ia. Ngau uma ia, kai o malo. A whaapea la e alu se aso ai koe kongi mai le malo. Ia, o le ako whi au iai, langa e entitled ai. A o le ale saunoanga la whionga palmia. E le o iai, sona fina ngalo, e te tongi mai e le malo, tupeia, la ua tutongi la vailan whanau. Ngā mawhaira o ele sa i le kao se umu, ngā whaian mea ngā. Ngā mawhaira oi. Ia wala ia. Me ngā whea koe awar kau kalal puar nguku. Awar kau kalal puar nguku. Pea whalongu kakai le mawhai se mea. Whalongu kakai le mawhai se mea. Ngā e whakoa e maua mea i ngā ue ku ngai sau konga palmengi. Ngā e whakoa e maua mea i ngā ue sau. Lean whamaunginga o lou lava nguku ngā maa sae mai. O lau pisi ngisi. O le akungu. Wa e wha ngā le akungu. E wha iau pisingisi. Nga wanti la ia. Le alfa kai ka inga. Se lau onga sfulman kupu milionga kupe su ngami. Ai e pepelo le akungu. Nga le kolu sful milionga. Fea lesi. Ia ngā. Koe wha manatu atu. Aua e ke kaukala i mea e ke le mawhaia. E le o iso maa losi. Ma e ke le kai ngā lua kukusa. Ma le fionga le palmia. E le kai ngā lua kukusa. E milionga maila le lua vā. Nganga oi. Nga e sau konga le palmengi. O lau fia whai mea. Nga e sau konga le palmengi. E su e manguia mo oi. O lau whangau malo a inga. Ai ana fionga le palmia. Nga sau e ka ira kungu e tautua se manuia o tangata lau tele o le atunu o Samoa. Mea ngai loe kaka alofa. Le alfa maungingo lau kala. Ia ngā. Au wala koe kau kala nguku mea ngai pasisi. E kere mwhaia. O le wha maunginga. Ngau wha maungia aku. E reo iaise na fina ngalo e koe kongi. Ia wala. E ke mawhaia la. Peo wha koe
Ale mepi considia nga o kia lo loko mo ingo mo wika ya oelea. O lo faya o kala le pepelo makala se. Mai o lo uma fai fo parlements o kapenga sole. Ia o ke ofa u yesesi ole HRPP ai ko ka kongi kaka. Ia na ufa mani no atela na fionga parlemia. O ke ofa la ia ma e o ka kongo o kaka wale ma. O kaka o mako i ku ia ku. E fiu wa e fa ku aku. Wale ko yeski ka ofi. Sawa savaingo sawa savainguku e sawa inguku e sava e ku sa or kala. Asawa sava inguku wale ko e ma HRPP sui fai pule o ngā ko kei loai ele o koe popole sa ilele ele vaenga fau fai ele o koe popole i se kauleleia o le vaenga fau fai anga lofa sa ilele ya o kouia sui fai pule i o HRPP anga lofa sa ilele mali mongi mafongo koe ile vaenga fau fai wa kau fuaskap mo ia alal mela wa yai ele o koe kea ya o kou ele o koe kea ile tamali anga o le vaenga fau fai pau wale mela o sasa maisa ilele ya makua i sasa mayala fionga ile palemia ai kei lola me malie wa akiri ai o ngā lofangia le palemia i Samoa malelalangi a koa sorry ase tō nati wa umau me kokia wa umau me kokia ngā o mea pefu ama mea saukia me ngā ko mai al mea piko siringo o lo fai o ke alofa inisi o sui fou o le vaenga whau fai wa whaakaasi ngā kua ia malako e iai foi le au fou no ke vai e kuai maka ukia fia popoko maka ukia fia popoko e sa oa o ka kali inga le leinga ngā koe kole he HRPP sa u whasa i lele mai foi malako skailiari ai olo o iai lava sui olo o mai ta wina pele atunu olo lava le fua olo o fai le lava lato tiute le mea le mafuanga ngā leinga o mai kongi i tau tua lato tumalo ai ua veangi ka mea ua ka uvalea ola o kala no fea ele o koe popole po koe kea se sa ilele i se vaenga whau fai mo ia ele o koe kea ia o kou pau ale mea lau sa wesa ilele kaimingei kusa nganga ma o kapea mo li alu lo fasa wea ele o koe kea o kele ilo ei puso isa o ape ua mai koe inga po vale makua koe inga ai sanga wha moe yali mongi mfungo koe mira kau wha valeas koe inga au ke ofo ilanga wha ngau o longa ko o lua malanga wha ngau o ke ofo e iei lau kat kongunga o lo whau kua i eisi ona whaletua malanga wha ngau au lea kau ke wa aia koe inga kaka ia e le whau tuaina ua whamakua i whama e lea kua le loko se i whai ia se i kali i mea leanga ngai a whaia o makua i ku ua lea kua kongu i kua i awa anga whapea e whina ngalo lea tua e whamalolo maungu whapea ngira wangi usila wa sola a pe whina ngalo lea tua na ku ua oi i lo ke whikai ia i mapupua ngā i au meanga whai e iai al kai me mawai ia lea wa wasau kama wa vai ni melo wa iai wa le ko iai se le lei wa ma wa kiri ai nga ma se sei ma ka nga o nga yo wa ma fau nga fa ave taxi au fa ku foi pe ia la ave taxi e va valo lava nga fa soa lava nga fa soa nei tu la o le fiafi o lea ua la afa le tolu le fiafi nei a matou lo vo kai minge ua bo holiday ma ko nge weekend fa vetai tele la auto mafuta mai na i wo ma panga uma o le mus man fa soa fa vetai tele to lango o
o mata upu ai o ke whaasoa kuai. E alua i le sao. E le ato atoa, e le amio tonu. I le finangal, i sine whangale atua. Awa ia, e sa o a se a, alai wha maunginga. E le wha pēa e songa o sok ni au kala. E le wha maunginga le ai. E pingi sa o ale mea le se, e maalie kere comments ai si vahenga nga e isi tinanga fai mai o te fia pokalame on point o au e leo skala o le fai ori ai e fua le lei lau whaasoa i mea o teiloa e i whamauninga e le ingi fai kala whaapiko e le ingi fai kala whaakupuru mea le ai anga iloe e kau wai whangua e kau wai whangua na taxi ngau wai male malpising isi taxi ai o tato whaasoa na ne tu la le fiafi sa mo e si o atunu pele like, share, subscribe kako channel ya atonu e oi o kai au o le ali eista to whaasoa tai ai o se o le tu la e lua i lauli ole a tau mawhai e ko eskako lai. O tae au e whai sa e iaila invitation le sau kai au whapitoa mai lava ile e iaile function le ala resort. Tomantua whai le resort le sa pu e tuaila o video e ka ua Rotunda Island, Rotunda Resort. E whaila le lako function tae au, o se lato celebration tae au. Ia lea lai wala ulie whapitoa mai ilo ne tangata whatauwa. A tonu fo i mitai nai friends, o le pleskengi o le kalapu sa wina mai le wala ulia siau friend, te la tue. Male moli maunga o la whai mai, o kae au, o le e whai ai le haka o blacks, whai mai le haka mang Samoa, o veaku au, o veaku. Mai, o mea ngā, e manera o maana mea e le kaungo fia le mea. Ia, e free floor, uman mea kai au, invite la, ia kai au, tu la e lua. Mo ke o esa ia salta vale e pike kwa iau mai. Lea lala kon whaila e whai skako live kai au, kau ke eva kuai. Ma wai alu i kai le city, e whai sima mau. Pea ma se luas fulu tosu minutes, e whai sima mau. Au ma ngai ala la vangoanga o le a pinge ko skako live. Ya siase to ai pay al mele mon mana o mai telo tangata e mai se la vale usa mana tule. Fa skako live anga le fa la wilo ko i fo nei. Le ala fa alua ele ngo siase kunga ai le mo sa vango e po skako live. Ma ngai ala ka ya la fa ko skako live ya ma sili ai fo i driver ya ma friends polale mea ia ava pea e afo e ke lea so faku. Ia la pu e foi marka ko aka sole fos ia o fe mai faile hakka o pele ki mar vek sole. Faku e manera le mea e manera le mea e le ka ngo fiel fainga le hakka i ma si vatau. Ia ai mo foi ne no e fe lo e tu ai fo inisi fo io. Opa anga le alkalapu ma company maurulunga ia wo mai masani ia waya ngi ka whakauwa ai ma ngai me free floor le me ia e amatadia la le fa se ia tolu ai tu la e fai lunga le swimming pool e ka o le pool party e fai ka amaka ma le fa se ia pa ia le fiku a kwala le fiku wa close wa umale function ai kele ila ia nga fa wa la ia ia na me ta fa ai fo ile nei fa unga le nei vai aso malolo mai fo ina ngaluenga ai fa tai fo ile company le valau dia lo ia me sine on fa tauva ia la ko fa vale ai kai fa ile hakka male sorry o le vaka kele ko fa vale ai kai se si dia ia ai nga a foi e fa la ulo tu foi se tato atunu Samoa ai mai se lava Samoa ya o New Zealand ia o la ulo a Samoa e mo ia le la ulo tele nei Malaysia ya tonu foi ko kele ia
au fai pisingisi ma lo to pa anga o le a wain fa tasi mai ai le function kai au event kai au ya fesa mo ya fa la u lo ko ka ko si va tau joli le ke ma fo por ko nga fa si va kau kai au ai se manera fa kai au le be ke o po nga ma ya na kalmadia ai excuse ta so fa sona sa mo fa tai tele fa manuia le tu ai toi fufonga uma toi le nei aso alofa tele atu like share subscribe kako channel mus mal fa so mai malaka Malaysia fa so fua